Helgina fer fram útskrift í myndlistaskólanum á Akureyri og ég kíkti aðeins til þeir og tók svona púlsun á stemmingunni. Jæja, það komið að útskrift hjá myndlistaskólanum á Akureyri. Segðu okkur kannski, það sýningarhelgi. Framundan, hvernig líður okkur á þessum tímapunkti? Svakalega vel. Spennikunni hámarki. 40. skólaárið, ekki? 40 ára afmæli skólans núna í ár, þannig að þetta verður bara öllu tala til. Og segðu okkur aðeins frá sýningunni sjálfri, hvernig þetta sett upp? Heyrðu, það eru 10 útskriftanumar og skiptist jafnt, 5 úr hvora deild, faglist og listönnuna deild. Og já, bara mjög fjölbreytt, skemmtilegt. Getið sagt okkur frá einhverjum að verkunum? Hvað erum við að sjá hérna? Erum við að sjá myndlist eða erum við að sjá einhver annað listform líka? Við erum að sjá myndlist í bara víðasta skilningi. Það alveg, það eru málverk, það eru innsetningar, það eru skúltúrar. Þannig að það bara, og svo náttúrulega grafíska hönnun eða listhönnunadeildin með alls konar líka. Lítur að vera líka upplifun bæði að loksins koma ykkar verkum upp en ekki síður kannski að sjá það sem að samnemendurnir eru að gera. Hvernig upplifun það að sjá það sem hinir eru að gera? Það bara, já, það ótrúlega skemmtilegt. Við erum samt búin að vera svo einhvern veginn samtvinnuð í þessu á leiðinni, sko. Þannig að við erum orðin einhvern veginn búin að fá leið á það sem hinir eru að gera. Er ekki mikið að gerast á síðustu metrónum? Nei, þetta var rólegt núna, sko. Nú er þetta gott, sko. Bara pródómara eftir hjá okkur og þá er þetta bara eiginlega búið. En þetta er ofta það sem að margar upphafið á vorinu hjá mörgum og ótrúlega margir sem mæta alltaf á þessar sýningar. Hvernig er ekki fiðringur í ykkur þegar almenningur fer síðan að mæta á svæðið og gera það sem þeir eru búin að vera inn í hellunum ykkar að vinna í allan annan tíma? Ég held að það verið eiginlega meira bara léttir, sko. Með að við allt stressi sem við búið að vera undanfarna vikur, þá held ég að það verið bara miklu meira léttir heldur en stress, sko. Þannig að við þurfum bara að vita, hvenær verður opið helgina fyrir fólk að mæta? Það opið á laugardag og sunnudag frá klukkan 1 til 5. Og allir að mæta? Já, að sjálfsögðu, allir velkomnir.